¿Qué tal, amigos? En esta ocasión vamos a empezar con esto de los videoblogs. Entonces les voy a mostrar un poco de esta sala de ensayo que se encuentra aquí en Ojo de Agua. Se llama Black Coffee. Esperando que les guste, vamos a ir a grabar a los chicos de tributo a los Stops AA. Esperando que sea de su agrado. Ahorita les enseño más. ¿Cuáles querías sacar los videos? No, pues es que ustedes ya hacen eso. No, Hola, soy Vaso y este es mi primer cerveza antes del ensayo. Oh, mames, eso sí estaría muy cagado, güey. Running up and next down the morning out in the sun. It's more a question I'm feeling that is then the question I'm gone. The counting face in the balaclava and should have baby and then go when they're on the raining. Otra vez. ¿Qué? Échale otra vez, échale. 1, 2. The running up it's in the garden before the end is gone. The more a question I'm feeling that is in the question I'm gone. The confidence in the balaclava and should have baby and then go on the running case then case again I can't be getting alone. Running. NADIE, she's only calling but they call her Cindy coming up for. Sorry, I'm becoming mother. We come to balaclava. Ahí va. A ver, ¿no es como? Vale. O sea, ¿ya ahora sí me tiro o no? ¿De quinceañera? Ahí está la referencia, Sigan, copien eso. Director, por favor. A ver, ¿yo como quién tengo que saber? ¿Son dos algo?
3, 2, 1. Total.